Limbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ano din ako namitay? Aglaylo ni Sir Darius iti trabaho na? Juan, day tatipod no? Kaya't na kami ngay concentrate ti panagbalin ng ama. Kahit ni Emily, amangan mat no, Bayamon, may ka na. Saan mo nabiyangan? Respeto talangan ti desisyon na. Tikat di planwan taan ng bagit ha? Katnoan niya ti aramiden ta iti sumarunumanan ang meeting dagiti negosyante. Naskan nga agkita kami manan kini Jeremy. sige nga rod, ma'am. Mas delikado daytoy. Ngam naskan nga isaganak ti bagit. Iti mabalin ang mapasang. Awan pa ni Jeremy. Agpaliiwak animbag. Ison ti sumungan. Naskan adinak madlaw nga iso ti sipsipotak. Iso nga tanday taan da iti likodak. Rose? Hi, Jeremy. Imo na kagayan, ngam iti siya. Juan, kumusta? Tinapod no na, tinarigagayak unay dahito ya panagkita tamanan. Sigaman. Nagpintas ka manan, gapo iti suot mo na labaga bistita. Thank you. Mangrugin sang meeting. Agsarita tapay ko nga. Juan, ngam kalpasan na iti amiti. Sige. Imadayon ni Ross. Ay, agtugawak ki dyan lamisan. Amangan tulakit din upay peso ni Emily ti umay ditoy. Sa dinitiayan mo? Adda ang ito'y siya. Nagsarita kami itay kini Jeremy. Ngam ko namat nga adanas kan unay ni ibagam. Manipod dito yung ngayon ko. Makitak namin ti panagsangkat dagiti daduma pa yan negosyante. Iso nga dayo ang pailangan ni Jeremy. Panakitak ni Emily. Anya? Umay ditan. Si Ipuktam no asino ti asit gan na kadwana dita. Amangan mat na nagbidot ka. Ay na Michael, isuot mo man dya ay glasses mo tapno makabigbig ka. Saan ka nagbidot, Alexandra? Iso talaga tinakitak. Nung sa bali ako, tinagluganan na. Iso may imposible no saan nang am-amo ni Jeremy. Umatandar mat nga ta iti meeting ni Emily? Aganat ka kumadita. Well, di ka madanagan, Michael. Siyak ti makaam mo, iti bakit. Kunakmat kan ka din nagsorotan dito yung meeting ko. Di na ka di pagtugawan, di ta tugaw, di ta abay mo. Agawit kan. Kaduan ka, aging kay ti malpas dahil ang meeting. Aramidam man ang tijak kayat nga ugalim ha. Jeremy, kayat mo ta tumakdara, kat agis kan daluak ditoy, ha? Agulima ka. Madamati meeting. Mas nawakan ka. Sigud mat nga isursurot na kadagiti ang meeting nyo. Ang apay ita. Ang may sakmat mo mamaya. Business meeting mi daytoy, Emily. Awan sa bali abanag nga ramidag ditoy. Siguro duwag lang ti amin. Amangan ngamin no adda sa bali asirsirip patam ababae ditoy. Anya. Amok naminan ti aramid mo. Nakamanukan iti collection mo kadagiti babae. Makapungtutak, Emily. Talagang ibusang ti pasensyakan ka. Manipod dito ayan ko.
Makita ang nagtugaw ni Emily iti abay ni Jeremy. Kasla adda pagdiskusyonan da. Aday ta. Timakdatan. Sinurot ni Jeremy ni Emily Arimanan. Awakak ni Michael. Ada pa lang dito ruwar, ma'am. Anya ti mo pas pasamak dita. Michael, agsipot ka na imbag. Rimorda Jeremy kan Emily. Amangan no agawidan. Well, makikita ma'am. Sumungad na dua. Mangmangag ko. Agap apa na dua. Kasta ka di? O sige, Michael. Agsarita tanto inton madamdama. Kumusta? The business meeting? Asan sangit ka, Emily? Anya din napasama? Pinagawid nak ni Jeremy. Di na kaya ti kaadak iti meeting da. Mas dawak no apay asaan na nga ipakamukan ka? Idintot ako na asikod akad kadwa na ka nga umat-atendar. When? Iso na ibarakan ko na. Nga amangan na ta sa bali a babae na ijay. Iso kayat na kapagawidan. Nga dinangran nakit din. Nasaya at siguro numapan ka ni Giselle mo. Tagi na nakan. Pagsaritaan yon to day tabanag, inton sumangpa. Talagang interesado kanyak ni Jeremy. Asit ka na. Jak ipadlaw ti pa ng palpaliw ko kankwan. Magnaga. Rose, mabit lang. Oh, Jeremy. Kunak no adda ka pa ilangan ti unay. Sapsapulan kay tay. Agawid ak maten. Ang istorya tapay ko na. Amangan na dapay appointment mo. Kasta ngamin nagiti negosyante. Saan ka di? Kaya't kung agamamutan na lang. Misteryosa ka kanya, Rose. Anya ko mati misteryosa kanya. Napintas ang palasang nalapagat isuot na. Kaya't ko atakwatan tikin na si Asino. Jeremy. Sorry ha. Ngam ada pa yung appointment ko. See you next time. Mabit lang, Rose. Jay, contact number mo. Itet mo kuma. Jack makontak tinted mo idi kanya. Ada kanyak ni number mo. Ah. Siyak timang kontakan ka. Okay, see you. Asino ka talaga? Ngano asino ka man? Matinag kan tumutlaan kadagiti iba. Ita ka na ang asumangpet? Kaya't kung tagin na, di na ko masingaan. Jeremy, di na ka din kayat? Ibagang tipod no. Agtal na ka man? Inwalin nak. Di na kayatan nga rakupan. Nabanugak, Emily. Sino ti babae ang isukatam kanyak? Nakirelasyon ka, itigayam mo. Apay, adda ka din nang mo asa umanipod kanya, ha? Gayam ko na ang ni Darius. Di nag-aramiden atanga. Amo, adda relasyon niya. Ang binaybayan ka lang, Emily. Isungay ta. Di nakbiyangan, ha? Anya? Aglisi ka man dito pagyaka. Di nakpakita ni ti sangit mo. Kasyak ti klase ti tao nga awan asina. Kumusta dagiti babae, Kanji? Awan di problema kadakwada. Basta siya ti makinig kam kadakwada. Awan drumbang nga pagdanagam. Day takat, kayat ko kang ka. Natulnog ka una, Vanji. Subsubadakla ang dinaramit mo, panangirwar mo kanya, kaya pagbalutan. Awanan di sa balya pagserbyam, ha? Siyak lang. Dahil tamo ti aramitak, saan ka di? Agtalin na ti talakokan ka. Ngam, siguraduan at di naklukuan. Agdalag ka kanya, Jeremy. Surutan dagiti bilin ko. Surutan, dagiti pilin mo. Wen, kaya tanyaman nga ibagakan ka ni Emily, di mo tungtung palan.
Anya? Manipod ita. Noan niya ti kitawon tayo dyan babae. Ikonsultan pa nga umuna kanya. Nalawag. Ngam saan matakas na iti? Sa balitan, Panji. Apaya nagbaliw ka, kasta. Sana narumbang amamuam no apay. Basta surutan, ti ibagbaga. Ito lang asaan anak isang ni Jeremy kadata amangan. Kasarsarita na nagititao na. Awan matangganas ko amangan. Oo. Okay na eh. Benji, rumwarta inton madamdama. Sa rin ti papananta? Kayat ko tag-shopping? Ada ka di kuratret iti rupa? Awan, napintas ka na kitaan, Emily. Palag ko na. Masapul manen nga agpapintas ha. Nalukmagak ka di una yan? Limaadak ka din? Nagbalin ka pa yan a conscious, titibagim kan lang ang. Gaputa, isuksukat naksan ni Jeremy. Iso apanag ko na. Nalaad akon. Iso atino ko ni kayat. Ituloy takit itimangan. Ang pa'y aramida, kenton madamdaman. Kayat mo asawan. Di nakadwaan. Natingitak, Anya? adabilin kanyak ni Jeremy. Anya dayta? Amasapo lalok pasak, ti patpatrabaho na kanyak. Kadwan nak tungarod nag-shopping. Kadwan nak iti doktor ko, ha? Saan ka na makaduaan ita, Emily? Anya? Binilin na kakadi ni Jeremy? Saan? Bukod ko akapanunutan daytoy. Saan naglangamin nga available ita? O sige, ituloy man timangan. Nakompletong ka din dagiti na i-record ta a video kan voice clip da Jeremy kan Emily? Micah? At dadan iti daytoy a flash drive, ma'am. Kompleto. Manipod iti panagsarita da Emily kan Jeremy. Aging ga iti panagapa kan panagsina da iti dayjay a meeting. Naskan amangag kan mabuya daytoy ni Darius. Ha? Talaga nga'y pakaamungon kan kuha na tinatakwatan ta. Kasapulan. Para matlaang daytoy iti protection niya. Saan ka niya childhood sweetheart na ni Emily? Juan, pud na daytoy. Nagsakit na panunutan. Iso siya? Sana basta-basta ti panagtalag ko kadag iti babae. Saan mat siguro nga amin? Kinapudno na. Si kailangan ti pagtaltal ka babae, ma'am. Sapay ka matadumteng to ti panahon na datan to ti agayan ayat. Aday ta ka manen, Michael. Hay, panawan ka man lang. Sabali manan ti bagbagam. Ditakan. May dream car. Binakmat lang amin ang suruhan ni Sir Darius nga agaran. Agpatinggaak langatan ang mga arapaap ka ni Ma'am Alexandra. Nakita ka rin ni Emily. Asino ti kadwana? Ti driver lang. Inawis na kakadi, Panji. Pinilit na kasumurot kan ko na. Sa dino ka no ti papanan na? Kuna na ama pa nag-shopping. Na-conscious iti lang na. Ang mga numapan iti doktor. Nasayat pa sinurot mo timbaga. Kuna mata tila ang bilin mo ti surotak saan ka di. Gapoy ti data. Mayunak ti kwarta nga itad ko kan ka. Talaga si kala ang ti pagserbiak, Jeremy. Indon bigat, i-check mo. Ti bank account mo. Tap no maamuam no pud no timbaga. Okay, agyaman na. Anya man namang manghid mo. Aguli magkalang. Awan ti rumbeng amaamuan ni Emily. Nawatan mat siguro ang timbaga. Nalawag ang awatak, Jeremy. Ang talagkalaan kanya.
Maalat itutog ko. Diyak maiwak si ti panunod ko ni Rose. Kaano tamanan ti panagkita mi? New number. Sino ba ito eh? Ang mga negosyante kaya't na-escort service. Hello? Good evening, Jeremy. Sino ba ito eh? Nalipatan na ka din, Rose? Si ka na ito eh? right? Kumustahan ka na? Nagmayat mo ka na danggan titimat mo. Kasla kantay ti panagtanggan ko. Mabalin ka di nga kita na? Well, at kita tanto. Kano? Ibagang ko man. Kaya't ko ang makasarita ka iti personal. Kaya't ko ang makita ka manan. Jeremy, di nakita ka babae ang kinasalitang itimitin. Asawang ka di dyan, wano nobya. Apay, Kaya't ko nga daywang. anya? Sige, ibaba ko ti telepono. Naibasa ko ti kaya't Mabit lang. Agsarita ta kumapay. Arami ng paitimbalakan ka, Jeremy. Awagan kan teman. Hello? Hello? Awanan. Awagak man tinambar na. The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Sana na makontak ka. Oh, si Kamot Gayam Alexandra. Naimbagman ta na sa rakam ti barong apartment ko. Nalawlawa nga adayo day ti barong apartment mo eh. Umunod ka. Agyaman Oh, anya dagita datay ikid. Krimat kan ay ayam ti upi. Agtugaw ka pa eh. Hindi kita? Wen, para iti anak minto ko ni Emily. Amumon, excited ti may sa kama. Kan na isa, nalawlawa dahi ti apartment ang nagalisan mi. Tapno manay kami atalo. Sa bagay. Kan saan la aday ta? Ada ti baby's room dito abanda. Siguro, alaan minto matlaing ni Nanay Linda akadwami. Amumot ni Emily. Saan ang naroam iti trabaho iti balay? Kaya't mo kadi akitaan ti baby's room? Kasano nga tang ibagakan ko na ti amin. Alexandra, di ka matan matimtimag. Ada ka di parikot mo? Awan. Ay, ko. Itad ko lang kan kada ito flash drive. Apay, Kaya't ko lang abuyaan. Kandanggam. ko sige. Buya nga ro dito computer ko. Kumusta matan ti trabaho? Okay, Mat. So far, ada mo tang lagi ti surusurutan mi alid. Naimbag no kasta? Tilinahon ti flash drive mo. Ni Emily dayto ya. Anya ti aramidin na iti hotel. Kan... sino ti kasarsarita nga ang lalaki? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Darius. Buya ang ti pakabuklan ti video clip. Saan? Saan ang mabalinday to eh? Saan? Agday na ka ko. Saan ang maalat ti pudot ti ulo da ito? Linuklo ko naklagayam ni Emily. Mapatay ko dayta, babae. Jack pulos mapakawan. Saan? Agday na ka ko, Darius. Idi pa'y lang amin nga iparparipirip ko kan ka. Ngam di nakmatpatpatyan. Ita, napanak na kam ti kinapod no. Panawan nak pailang dito, Alexandra. Kaya't ko tiyag may mesa. Ngam, Panawan nak! relax ka ko man ha.
Di mo ikabil to stisya kadagiti imo. Amok ti araramidag. Dinakdiktaran. Pangasim. Panawan na pailang Alexandra. Nagwala talaga ni Sir Darius, ma'am. Nangagkuti pa nagwala na. Manipod dito'y nangiparking nga kitilugan. Nasakit kan ko na tinapasamak. Ngam na saysayang at amaamon na ti kinapod nyo. Mga no pagkad ni Sir no panawan ta, ma'am. Pinapanaw na. Kasta unay ti pungtod na. Isabay ang tapay lang ang alumami isti ulo na. Sige, paandara mong tilugan. Papananta, ma'am. Ituloy tatag imbestiga. Itagon daway. Naskan amaala kon titalak ni Chen. Sa dino ti papa na, Emily? Amo nga da di taunad ni Jeremy? Madama ti meeting na, kadagiti dadtuma, ataw na. Well, pastra ka na, takasarita. Naingat ti bili ni Jeremy. Sana kang agpastra giti oray asino. Oray siya? Oray sika. Anya? Dadingitag, dahi tati bilin na kanya. Di na malapdan. Saan ka makastrike, Ma'am Emily? Binanganam ti ruangan, Tiago? Pumanaw ka, kasumurag ka. Urayam lang nga na malpas ti meeting na, ma'am. Sana mabalin ti gastoy nga naramidan nyo kanyak. Makadanon da ito ka ni Jeremy. Ikatan na kayo iti trabaho yo. Tiago, ada ka di nadlaw mo ka ni Emily? Kasla, ad-adda si Mexican pimintas, ma'am. Wala. Talaga gaya mapinaypayso na timbagan nga agpa-doktor. Tapno, ada-ada ako mintas. Apay akasapulan nga ramidin na dayta, ma'am. Di mo lang mo. Lumamlamisan ti relasyon dagiti dua nga amo ta. Ada ka di sa bali apagluklukwan ni Sir. Di mo piksaan. Ang mga noda makangakan ka. Wala. Wad na. Adan sa bali a babae, itibiyag ni Jeremy. Emily, Naskan nagsarita ta. rumor ka. Anya? Saan ka basta-basta makastrike iti silid ko? Jeremy? Nasken na magnaka pa iti sekretarya ni Vanji. Nalawag itanti amin kanyag. Di na kon ay ayaten. Pumanaw kan. Nabanugak iti meeting. Kaya't ko tiyagin na. Kaya't mo asawan. May tsapueran ti mano atawan a relasyon ta. Amin na banag agbaliw, Emily. Uray tiriknam. Diyakin ka kara daytoy. Nabingay nga klatan iti may sangagsa pa. Nariknak. Di na kon pasakitan pay. Ngam tandaan ang daytoy Jeremy. Amok amin titaray tinigosyom. Amok numanon dagiti impapatay mo. Amok no kasano ti kinadakas mo. Sige. Di nakpagan ano. Ngam laglagi pam. At damay sa nga agent amang ipatpatag unay kanya. Tiago, apay nga imistrikto matan ni Jeremy. Kaya't na nga agreedam tayo na laing. Ang mga numarik na nga dabang ta. Tiago, kita ang ti lumabas. Apay, di mo ka di mabigpig ni Ma'am Emily dayta. Iso ka din dayta. Sa bahalin ti lang na ad-adapim mintas. Gimastos iti dakkel tapno pumintas akasta. Ano nagkikitaan nyo? Ha? Sika, ma'am. Pimintas ka ngamin. Ibagayo kanya.
Noan niya tibilin ni Jeremy kada kayo. Awan mo't, ma'am. Pudno day ta, ma'am. Siguro, binilinda kayo nga agulimak. Da kasay no saan mi asuruton tibilin na kada kami, ma'am. Panawan kayo man langan. Kita ti pa nagkinikin na amag na, Tiago. Nagswerte ni Sir Jeremy kan kuana. At dadawag ko nga da sa bali ni Jeremy. Isa pa nagkita kay ang mga numawas-was to ti relasyon da ni Ma'am Emily. Aniya? Isukat pa lang ni Jeremy, ni Emily ang nakapimpintas? Anya pa lang tisapulin na kini Ma'am Emily. Ang mga pintas dyan sukat na. Oh, di nagkitaan itikas na, Banji. Diyak kaya, ti panang mat-mat-mat mo kanya. Diyak ngamin maliklikan, asaan ka matmatan? Dakkel tinagbaliwan, tisigod alangam. Ginastusak da ito ya panagpapintas ko. Dama ko ka. Kanayo nan, ti panagpa-operam? Tapno, agminarlat ta ti kinapintas, kan kinaseksim. Kitaan kiti day ta timtimplam akape. Diyak kaya tinasamit unay, ha? Para ka ni Sir Jeremy da ito ay? Anya? Para kan kwa na lang? Ororay ni Jeremy da ito ay akape. Anya nga rod ti paset ko kan ni Jeremy? No iso amin ti surutan nyo? Itat ko ba na di akape ka ni Jeremy? Kita kan? Karkaritan nak ni Jeremy. Di mo laam mo, Jeremy. Nadakda ka sakpay ngam sika. Ano number mo? Asan nga ka dito? Hello? Rose, Jeremy? may busesan na gaya. Baro man namin dito number mo. Oray siya. Kanayo na saan ko ang makontak ti number nga inted mo. Kaya't mo asungan. Kanayon nak akong kontakan? Kas kinunakan ka. Kaya't ka makasarsarita ka na yun. Gagangay ti may sa negosyante akaskan ka. Busy ka na yun. Negosyante ka ba't gaya? Juan, sika, anya ti negosyon? Ha? Oh, apa yan nagkatawa ka? Sana ka basta-basta. Jack masumbatan na ita sa lodsod mo. Anya ti kayat mason? Rose, kaya't mo ka din, ama-ama mo na. Apa ikit tinasan? Pues, naskan nga kita ta. Oh, naguli man ka ba tayo? Apay, saan ka nga talagkan niya? Kwa? Okay. Sa dino? Talaga, ngawanan tipatag ko kani Jeremy. Insukat na ko na talaga. Awan sir-serbiti kinapintas ko. Tadinak matan ay ayatan ni Jeremy. Naskan atak watak. No sino ti babae pagmamauyungan na ita. Siyak! Mismo ti magpatahi iti dayjay a babae. No sino man. Inagaw na ti atensyon kan panagayat ni Jeremy. Oh,
Ni Darius. When? Naskan nga kita kami ka ni Darius. Matulungan nak dayjay. Tapno maamuak no asino dayjay ababae ni Jeremy. Amuak. Di nakpaayon ni Darius. Binayaban ka dito opisina. Takayat ko amaamuan ti kasasad ti partner mo, ani Darius. Oh, Ada ka di problema na? he is fine, sir. Sabay ko matakasta. Tani, madlaw ko asaanin nga report dito opisina. Ado nga minti as-asikasuan na ita, sir. Kas ko maitian niya? Naibaga na ngamin kanya ang mga sawan. Kasta ka di? Dahil tatipod no, sir. Sapay ko mga rod. Tadi nakliplipatan nga laan aninong inton kasarna. Ikan tayo iti panawan na ang mga sikaso kadag iti papeles para iti panagkalaysan. Siyempre, mata. Talaga day ta, Darius. Di na imbagbaga kanya ka. Mga sawa gaya man. Darius! Lukatam ko matiri daw! Darius! Ma'am, berbero kanyo ka din ni Darius. When? Sa dino tayan na? Asino kayo ka di? Saan na narumbang nga mamuam no asino Siya nga minti landlady. Pues, lukatam ti apartment na. Lading hitat mo. Manon alawas aping manaw dito hindi na. Anya? Binunag na aminan dagiti kamit na. Tiyak matin na damang no sa dinot ti pagakarat na. Asino tinangikabil iti chocolate iti drawer ko? Ito'y red roses iti lamisahan ko. Hello, ma'am. Oh, Michael. Itay ka kadipay dito eh? Yes, ma'am. Amom ka din no asino tinangted iti da ito'y rose can chocolates dito'y drawer ko? Siya, ma'am. Sika? Naibaga kanya kay ni Sir Darius. Kakasta tiwagas ti panagaram iti balasan. Nakasursurukan kan ko na. Agyaman na kadag iti aregalo ha? Ada ka di namnamak, ma'am. Michael. Naskan ngagsarita kami kini Darius. Saan kayo ka di nagsarsarita manipod idi? Diyak nga rod makontak ti number na. Wan gayam. Aw-awisan nak ni Jeremy. Agkita kami kano. Nasayat no kita kayo. Tapno na anay nga ma'am amom day tao. Kan babaan ka dagiti impormasyon na maalam. Nalaklakan tulangin ang maka-access ta iti impormasyon kan kuana. Iti database management system. O sige. Mapanak iti apartment ni Darius. Itamat lang. Sikan ti may kadwa nga imay ng biro kini Darius dito apartment na. Asino ti imay ng biro kan kwa nana? Nagsuplada a babae. Nakapudpudaw kan nakapinpintas. Ngam di namat imbaga tinakan na. Nilakit ti Emily. Gapoy ti kinasuplada na. Jakon imbaga tinagsaritaan mi kini Darius. Api nana. Anya tinaibaga na kada kayo. Mariknak nga iti panagsarita mi kat adda na dagsan aparikot na. Kunana asya kun ti makaamo amang linis iti nabuong-buong agamit dito'y unag ti apartment. Takasapulan nan ti pumanaw. Anya. Nagdardara dagiti imo na. Gapo siguro iti panangdandanog na iti titing. Nana, naibaga na kadi kada kayo na sa dino tinapanan na? Dayta ti dinamag ko. Ngam ko na lang mat akayat na ti umadayo. Apay balasak ko. Sika ka di, tinobya na?
Saan, nana? Saan nga minunay anabayag ti panagyan na ditoy? Isa ajak unay am mo ni Darius. Ngam tila ang may baga. Nasingpat kan nasaya at ataw. Partakap kag drive? Oy, ma'am. No kasapulang nga overtake ka. Aramidam! Nas ka na makadanon tadago sa dya probinsya. Oy, ma'am. Amok! Masang patak ni Darius iti balay na. Katamo ka matulungan, nak. Ited ko amin nga impormasyon may papan ka ni Jeremy. Tapno tiliwanda. Saan ka madanagan, ma'am? Bantayan ka. Awan sa bali amang kutikan ka. May sa kadagiti 5-star restaurant ipagkitaan mi kini Jeremy. Ikabit mong tulang dita basit a kamera dita bag mo. Tapno mangag kunto ti amin na pagsaritaan nyo. Juan Michael, nasken nga aramidan tadaytoy. Ay, una yan. Nagsakit lakid din ayat isakak. Ay, barigata nakamag na amang ilukat itiruangan. Aginting ayat ka. Ay, umayan. Mabit lang. Anay ka. Ma'am Emilay. Ayan ni Darius. Ay, awan ba't dito ni Darius, ma'am? Di naklukwan, si Kabakan. Ay, talaga nga awan dito ni Darius, ma'am. Kasta? Ibagam no sa tino ti ayan na. Ay, Ma'am Emilay, tinutukan niyak ba't hindi paltag? Ay, ma'am. Ay, Ibagam ti ayan na. Tano saan? Patayin ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. ay, Ma'am Emilay, agparin tumungak iti isang wanam. Ibagakan ka ang awan ni Darius dito, uy. Nabayagan asan ang nagawaway. Tumakder ka, si Kabakan. Katigam ti bagak. Tumakder ka! Ayun, ma'am. Danggang tibagam. Edi ka nito amamwa nga agul ulbod ka. Amumon ti mapasamak. May salang aputok ti bala to'y paltok ko. Matay ka. Nawata! Ayun, ma'am. Mawatag. Sige! Ay, Diyos ko. Tigkagargara, kitinakaruabutan ka. Ay, jakpay kitin marik na ti ut-ut ti sakit ti saka. Kapoy tinakaruan nervyos ka. Kasta abutan, itinakaruabutan ko para kin ni Darius. Oh my God. Dito yung tipang iparking ang itinukan. Tap no awan di problema. Nalakatala ang amakalibas no kas pangarikan. Ma'am, nagadumot ti nakabantay dita main door dito a restaurant. Kaya't nasawan, sana basta-basta ti banbantayan da nga among da. Makaamuditan. Basta standby ka lang dito eh. Aganad ka kuma, ma'am. Agyaman hak, my God. Naglawa restaurant dito eh. Sa dino nga tati ayan ni Cherry. Hello, ma'am. Hi. Da kayo ka ni Ma'am Rose? Dito yung banda, ma'am. Itay na kayo pa ilang ururay ni sir. Iso ka di dyan nakatugaw? Yes, ma'am. Nai-reserve para kada kayo tayo dyan. Sumunod kayo natin, ma'am.
Okay, thank you. Makasamong kan makasalitak madlangan ni Jenny. Hi, Oh, hello, Rose. Agtugaw ka? agyaman na. Oh, kunak no duwa talang dito. Ado mat kayo, ti bodyguard mo. Kunakmat ka. Sana ka basta-basta. Ado kay tagbambantay di tarwar. Wan nga ron, nadlaw ko. Espesyal dito ka nito panagkita ta, Rose. Nagpintas ka talaga. Diyak mauma mang matmatmat itirupan. Nagro na umisan ka. Kasta ka di? Thank you. Nakalabaga ka manen. Bagay mo. At ada pumintas ka. Madam naman lang. Ada te order ta makan. Asino ka kadya talaga, Rose? Rose Laporte, ti kompleto anakan ko. May saan ka fashion designer? Wow. May bagay kan ka, dagiti suot mo. Katsi ka, Jeremy. May saka computer developer. Analyst, ken software engineer. Nakasta, dakal ang negosyo, tigam. Sininyasan na ti may sa bodyguard niya. Kat umasigil kan dito ayan mi. Oh, adeta. Inarasang asan na. Anya nga tatimba ka na. Rose, kahit kung agsalat ha. Iso nga inbound ko ti may sa bodyguard ko. Tapno agpatukar ta. Mabaling ka din agsalat ha. Juan, mabalit. Makikita dito'y kamera ti panagsala da Alexandra kan Jeremy. Hindi sunat ti bagnay ti lamisaan. Ang mga noalaan dagiti bodyguards na makita da apaltog kan kamera ti kargana da dyan. Iti damo pa nakita ta. Natinagan tirik-nagan ka. Ngam, Jeremy. Yak pa'y unay am-am mo ti kinata. Ibagakan ka ti sibog mo kalanagan ko. Jeremy Trapani. Jeremy Trapani. Kasla kaya't ko asahan na malpas da ito'y asulata. Diyak mauma makisalakan ka. Isertan ti makan. Kat mo panalaan ti may sa bodyguard ti bag ko Jeremy sa Jeremy, mabaling nga agtugawtan. Nakatasaran ti makan. Sige. Excuse me? Can I have my bag? Sige, magandang araw din. Mapanak lang bit iji comfort room. Excuse me. May kanan, mangagnak ka di. Adaak pa dito eh. Ado dagiti bodyguard na nakabantay. Isong agpakada ka na dagos. Kan uraan niya ti mapasamak. Saan kaamangan kadagiti in-order na. Amangan no adda sa bidong na. One may kan. Di ka madali. Apay ngawan ni Jeremy? Remuar itay. Sa di mo tinapanan na? Jagang mo? Imposible, adi mo amo. Awan din bagbaga na kanya ka. Siguro, gitarwara. Tayin surot na dagiti bodyguards na. Maamwak tumatlang. No asino, ti babae na. Panawan ka dito eh. Mapan ko pa'y kitaan dagiti babae. Di na ka din patpat yan, Vanji. Ni Jeremy ti kasaritam, sana siya. Iso ti paggapgapuan ti amin na bilin. Kaniso ti paggapgapuan ti sweldo. Jeremy Trapani. Oh, dahita. Basahan mo ti kayat mo ama-amahan kan ko na.
Computer developer. Software developer. Bak nang gaya ma talaga. Kita ang tinegosyo na. Puro adda amin pa kainaigan na iti computer. Awan pa'y asawa na, iti edad na 45. Kita ang ti profile ti negosyo na. Puro adda pa kainaigan na iti computer. Iso matlagayam asan ama adaywan ni Emily. Tatalagaan na taal kan baknan. Nukit kitaan. Kaslaawan kalukwan nga aramid na. Nainayad ti panagsauna. Managisam. Kan kitaan. Legal amin dagiti negosyo na. Ngam adta palimad iti kinatao. Kat dayta ti rumbang atakwatan tayo. I was expecting kalpasan ti panagkita ta. Ket awagan na kadagos. Aramidot data. Isa na lang ang tanaunan na. Amom ka di? Kaya't kung nagkita tamanan, Rose. Rose, gaya mo, ha? Emily? Ikatluhan na kay kasal. Siyak ti makisaritay kita'y ta babae. Hello, Rose? Isublim ti cellphone ko, Emily. Hoy! Aga-aga wa babae. Siyak ti asawa ni Jeremy. Adaywang ti asawa. Tinungpanak, Jeremy. Patayin na! Nuday tatikayat mo! Talaga apatayin ka! Naamuanin ni Emily tinagan ko, Aros. Talaga gayam aselosa ni Emily. Kasapulak ni Darius. Babaan kan ko na. Mayadayo na ni Emily kini Jeremy. Kantap no na anay amatakwatak. Di may papan kadagiti ni Kusa. Indon bigahata na lapasak dagiti trabaho. Rabiin. Agi na nakakailangan. Anya day jay amang mga ko. Kasla, magsangsangit. Babae? Kat, nakatugaw iti ruangan di silit ko. Ang mga numay sa kadagiti escort service. Anya ti araramidam dito eh? Emily! Tulungan na! Anya tinapasamakan ka. Mabit lang. Lukatak ti silit ko. Ti silaw. Tulungan na, Wanchi. Sige. Ala? Agida ka diti kama. Maguray ka. Anya tinapasamakan ka. Nablakayan ka. Kan, limtag tarupam. Asino ta kinaramin itirayta? Ni Jeremy. Anya? Di na ka di kaya tatulungan. Iti kastoy, pasamang kanya. Dandanin ako ang pinatay ni Jeremy. Wanchi, sige lang, ti amo ka makatulong kanya. Juan, Emily. Tulungan ka. Yawanan ba na babae? Impurwak na itirwar ti cellphone ko. Dahil tinang isayvak iti number ni Rose. Nas ka na mabirukak na dya cellphone. Agyaman ka, Emily. Taday tala ang tinaganap mo kanya. Anya ti aramidan ta dito irwara. Pero kanta ti cellphone ni Boss Jeremy. Anya? Nagbak na nga tao. Mabalin naman ti gumatang iti uray mano a cellphone. Apay nga ipabirok na pailaang dayjay. Adda siguro na patag-alinaon na.
Nang ko ti panagapada iti rabii kini Emily. Awan na talagan. Nauman ni Boss Jeremy kani Emily. Sa bali man nga tan ababae ti yawit na ditoy. At danto manan may nayon na pagserbiyan tayo. Tiago. Nalukatan ta amin nga account ni Jeremy. Nga mawan ti makita mo ang Rose, tinagan na. Nalawag, aros, tinagan di ka sarsarita na iti cellphone na. Nangag ko. Oray, kadagiti escort service, kan babae nga igam ko. Awan ti amo ka, Rose. Nakaamamuan na nga ta iti dayjay a babae. Nalabit nga iti ruwar. Kadagiti business meetings na. Laglagi pa, sana basta rumor ni Jeremy na saan na napatag. When? Siguro. Kadagiti business meetings na anaam-am mo na dayjay aros. Oh, apay akas talao na itirorod mo? Ay, ayatak ngamin ni Jeremy. Hindi pala ang ison ti lalaki nga inayat ko itinapod no. Awan sa bali. Iso arumbang amamwak. No asino dayjay a babae. Katanya ti aramidam, iti kanito amaamuam, ti kinasya sino na? Maitured ko ti pumatay. Siyak lang ti rumbang nga ayatan ni Jeremy. Matay. Ti asino man amangagaw kan ko na kanya. Kas makita manipod ito'y ayanta. Dahil tati main business building ni Jeremy. Ordinaryong mag-apas dagdayta. Musyak lamang kit-kita. Awan ti karkar na. Yak pa'y unay am-am mo ti kinatao ni Jeremy. Amok nga ado pa'y dagiti maamak may papanikan ko na. No kayat mo, ma'am. Siya kung timang takwat. Saan? Di mo ikabil iti risko ti biyag mo, Michael. Bayam ada kami kinit Darius timang trabaho iti dayta. Ngam ko na mga ni Sir Darius iti apartment na. Saan mo mata na makontak ti cellphone na? Saan ang mabali na basta latta pumanaw ni Darius? At da responsibilidad na arumbang alapasan na. Apay akas talaw na iti panang birok mo kan ko na. Madib-develop ka din kan ko na. Idinto ta adan girlfriend na. Ha? Saan? Sana kasi ti kayat ko asawan, Michael. Nagsakit mo tan. Mabastridak sa manan. Sige, pandaram kit din tilugan, tamapantan. Amangan na dapat makakita ka data dito eh. Ha, Alexandra! Kumusta ka na, Linda? Ay, nabalasan ka, oh. Kastuyan ti kasasaad ko, masaksak itak. Tagdang amit arthritis ka, oh. Nagsakit tito man ka, oh. Isumit lagayang anak kasarukod ka, nana. Ay, bakit ak naminaw? Kung nagadong ti sakit ka, mala, umunog ka, balasan ka, oh. Agyaman ak, Nana Linda. Nalinis na tamad dito balay mo. Uray ko na yung agsaksakit kayo. Ay na, agpigpigar-gara, nagitito mong kao. No kasta mabayagan nakatakdirak. Nana, umay ko kumakasarita ni Darius. Ay. Naapay, Nana. Anya ti kaya't asawan ti panagsinayo. Ay, kuha, balasan ka. Awan ni Darius ti tao eh. Anya? Udnaw, tinangag mo, Alexandra. Saan ang nagaw-awit ito ni Darius? Sa dinungarod ita ti pangbiro ka kankwana. Pimalaw mo't ngaminan iti apartment na. Nana Linda,
Adda ka di sa bali nga amuyo, apapanan na? Ay, Alexandra, agawid kan. Saan? Saan ang amamati adiyo amo no sa dino ti ayan ni Darius? Pangaasiyo na na. Ibagayo ko makanya. Ay na, balasan ka. Nagkariak nga bingkan ko na ajak ipagpakaamo ti ayan na. Nang runa-unay kan ka. Anya, day ta tibilin na. Gamjak ka ba ulan tagilimod kan ka. Tamo, ano adaman magisakit kan ko na. Awan sa balay nudisi ka. Nukas na nga ron. Ibagayo na nalinda. Sa dino ti pakakita akin ni Darius. Ito'y farm dati pag nanaudan na ita. Di na imbagbaga kanyak iraso no apay. Kalaat-latan asimang pag ayak ninamnama. Kaya't nakanungaming tiagyan dito, huy. Nakaul-uli magpito ang lugar. Pasaray umay ko balbalunan. Ngam, amumait anak kapsuta kaun. Ay, sapay ko ba? Tama pa kawanak ni Darius, itinay-tungay naramid ka. Di kayo madanagan na nalinda. Siyak di makamo. Nalabay. At dadita kalapaw ni Darius. Sige, oh my God. Surutan na balasan ka. Tama panta dita. Darius, baraw. Oh, apay nga da kayo, Nana Linda. Ada kaduak na may ditaw. Anya? Imbagak matan ka da kayo. Di mo kumakagura ni Nana Linda, Darius. Ha? Alexandra. Nana Linda, panawan na kami pa dito eh. Tap na makapagsarita kami. Ay, sige, balasan ka. Saan ako niyag subdi pa eh? Dakal ti nagbaliwam, Darius. Dakal ti imrisam. Nagadun ti barbas mo. Ken atidog pa yan ti buok mo. Kasla saan kasi ka? Saan naroon ba nga da ka dito eh? Anya ti kayat mo mapasamak itibiyag mo, Darius. Agawid kan. Agsubli kan iti trabaho. Tauray anya ti ibagbagam. Saan ako niyag subli pa eh? Anya launay tinakabasulakan ka. Ibagam. Adda ka di? Oh, apay adi kagsaw. Kunak man no naturet ka. Nawan di may bagam. Panawan kang arudan. Kat saan kan asobyan pa'y. Kat iti oray ka anuman. Saan tan tumaten nga agkita pa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka makasaw? Gapot amom nga awan basol ko. Ngam apay. Apay arumbang nga agilimat ka kanyak, Darius. Kwa, Alexandra. Kunak man no kunam asika timang salaknip kanyak. Nasa umpay idi iti sangwanan ni Hepe. Amayat ti tandem ta. Ngam apay ita tatalikodan nakmatan. Awanan ti rupak nga iparangkukan ka. Napukawan ti panagtalat ko iti bagi. Kasapulan ka, Darius. Ngam di ka mabalin apilitan na di man kaya. Sige. Papatakot. Darius. Mabalin ka tiga agsarita tama raw. Sige na. Anya ka dito ibagayo. Ay.
Malagip mo ka di ipay, dagiti imbagbagamikan ka, may papankin ni Emil ay. Amao ka, nasakita panunutan. At babae nga inay ayat mo itinapunaw. Kat isugayam, ikang runa na kalaban mo. Nabayag gaya man alinukluko na. Parmakanyaw dagiti managdakdak kastaryos. Ikarkararag ko, ti panagbaligyo. Dalay gamot gayam nagluto, Alexandra. Pinanawan nakmatlatang amin itayan, nana. Iso nga tuloy ko na ati nagluto. Iso na lang, tadyak samot na alat itimpla niya. Natamnay. Kaya saan unay ang naluto? Ngam ananusan latan tay sumatyad da. Tuwan, punaw, nga makasursurun tulataan ni Alexandra. Amang luto iti paboritom amakan, Darius. Mala, ituloy tayo kitintimangan. Limdag pa lang ti Rupam, Emily. Tsak pa lang, Romar. Pati bibig mo. Kaya't naasawan. Nakaro ti ungat ni Jeremy. Narawamak matkitin. Isungawanan ti mariknak, asakit na. Kaya't mo asawan. Itikas jaya rupa na akas la anghel. Maiturad na saktan ti babae. Naitatipod, no? Di mula mo, Banji. Nabayagan nga sakripisyo kan kuha na. Agawan latan ti asinula dita a babae. Emily? Agsagana day jay a babae. Siyak a mismo timang patay kan kuha na. Jeremy, papaya ba na? Diyak kaya tinaramid mo. Saan ka amawatan? Hunagkan ka. Nga nyaman a pabor akid dawon ni Emily. Ipakaamumpay kanya. Masya anak namin, talimtag ti mata, kantiro pa na. Agar artista lang dayjay. Amo kong tugali na. Sika, namati ka man. Pakawanin na, Jeremy. Agsublikan iti trabahom. Diyak kaya't mapasamak pa'y daytoy. Naawatam. Okay, well, sige. Aramidag, ti imbagang. Ti trabahom ti ramidam. Kat anyaman ang makita yo kada kami ka ni Emily. Awanan bibiyang yon. Nas ka na maplano analay. Ti kadaadda nga aramidan ta, Alexandra. Kaya't ko amamon no anya a klase ti panagbiag ti adda ni Jeremy. Ken no anya ti may papan kadag iti bagbagana a negosyo na. Oh. Ada umawawag iti cellphone mo. Sino dayta? Ni Jeremy. Sige, kasaritan. Hello, Jeremy? Agkita tamanan? Adamat negosyo arumbang nga iprioridad ko. Anya? Bayadam ti oras ko? Mangrabrabak kan sa Jeremy. Okay. Siya, timang pili iti lugar ang pagkitaan te? Okay. Mabaling ka di adita balay mo mismo? Oh, apay ngagkadkad ka. Di mo kaya ang maamamok ti pamilyang? Rest house mo? Sa di no banda dayta? Okay. Nadayta ti kayat mo. Sige. Bye. Agkita kayo manen? Juan, kunak na balay na. Ngam, di naman kaya. Ijay kanula ang rest house na. Anya? Naala kong tirik na ni Jeremy, Darius. Naka first base tayo.
Dilinan dagiti tao iti rest house. Linisan da. Tada bisita. Itaman pa nga daman ang nakalagip a bumisita iti rest house, boss. Kaano lang di may dagiti padaman negosyante? May isang sangayan ti bisita kita, Tiago. May sa babae. San ani Ma'am Emily? Saan? Ala, ingkan. Ibagan timbaga kadagiti babaw na ni Jay. Uwan, boss. Kukuha kay Tan Rose. Naala kong ti panagtalag mo. Di kan makapaluspos pa. Jak mawatan. No apayanas ka na sumurutakkan ka iti jewelry store. Kaya't ko sikat agpili ti alahas. Alas? Ada regalwak iti alahas, Panji. Ngamnas ka na mamak nga sino. Tapno ijay ko nga ipasar ti klase nga alahas agad lang. Para iti may sa babae. Mabalin ti aritos, wana singsing. Mabalin mati kwentas. Daytay kang inginaan, ah? Swerte ti babae, apang tadam. Nakapanunutaksan, Panji. Napimpintas siguro, no? Kwentas tited ko. When? Kwentas tited ko para ka ni Rose. Rose? Aldo, isardeng mo tilugan. Dito'y tayon. Diyan. Ano, Panji? Ipilyan nak iti kapipintasan nga style ti alahas. Balikod iti kamera nakakabit iti kotse ni Jeremy. Makita tayo. Ingkatangan na ka ni Jeremy iti kwentas. Talaga nga isagsaganaan na ti panagkita mi manan. O anya, Alexandra. Ituloy mo ka diti panggap mo. Apay kit tinasan? Ngam. Napaggat ti sang humita. Kat madanaganak para ken ka. Adda kayo matakadwak. Saan dak abaybayan? Saan ka di? Pudno day ta, ma'am. Ngam. Narugyan tayo na ito. Isa arong banglaang alagpasan tayo. Mairubuak man. Adda kayo amang tulong kanya. Itamampay ngagpalinis ni Boss Jeremy dito rest house. At takano babae abisita na. Pudno gayam ti damag ko. Ngadan sa bali a babae ti biyag na. Makita tanto inton umay ditoy. Ang aguray ka man, Tiago. At dalang nadlaw ko dito rest house. Anya day ta? Ijay nalawa a fish pond ako nan. Limabasak ita ijay. Kat adda nakita. Nakita mga... Anya? Rurog ti tao tinakita. Iso day tatibag bagakan kaidi a killing fields. Kaya't mo asawan. Adon tinaybal lang ijay anatay. Ops. Datayo lang kadapos ni Jeremy ti makamoy ti daytoy. Ijay tinang paltugak ni Mauricio. Aniya? Kat ijay mateng tinang ibalangak iti bangkay na. Jeremy, mabalin ka di ngagsarita ta? Uray apagbit lang. Nakarubuat akon. Mapanak ijay rest house. Talaga sa balikan. Saanen asika ni Jeremy anam-am mo kan inayat ko iti kasta unay. Daytoy sa ludsud ko ti sumbatam. Apay nga da kapay lang ditoy. Ha? Agtrab-trabawak iti kumpanyam. Saan ka di? Agtrabaho ka aging kat kayat mo. Ngam di mo pakibiyangan ti personal abiyag ko. Ha? Ibagaman kanyag. Di nagkadin ay ayaten. Saanan? Jeremy. Mapanakon. Aramidem ti trabaho. Tapno sweldoan ka.
Ti kamera. Adala ang iti pouch bag nga awitan. Wonderios. Ket no mabalbalin. Awisan ni Jeremy nga ipasyar na kay ti aglawlaw ti rest house. Tasigon iti impormasyon. Ti rest house na ti kalalawaan kan kapipintasan. Sige. Aramida kita. Di kagdanag. Ta nakamonitor tumatlaan kan ni Michael. Nadaman parikot. Awagan na kadagos. Among Darius. Makarik na ak iti danag. Pampanunutak namin. Apay akwentas tinapili na nga ited kanya. Tapno maasitgan na ka. Iso asiputam, ti kadagaraw na. Napanan tilugan ni Jeremy. No kasta, iti rest house na, ti pagkitaan da iti Rose ako na. Sino banda ita a Rose? Sigurado ang matingnaglang kadag iti ima na. Amok, amin at arikagayan ni Jeremy, a babae, pilitin na ang matagikwa. Kasi ka pa, Rose. Agbalin ka laang a biktima ni Jeremy. Michael, nalawag ka di ang makita iti monitor ni Alexandra. Imo na gani Teres House. Kadwa na ni Jeremy. Nagpintas gaya ma talaga Teres House. Nakalinlinis. Naidumduma. Oh, kita. Kastaon iti isim ni Jeremy kini Alexandra. Umunagdansan iti balay nga kasla da ibagbaga ni Alexandra. Kita ang taan na laing. Denggenta, noan niya ti pagsarsaritaan da. Nagpintas kan naglawad ay ti rest house mo, Jeremy. Kaya't ko ang makita ti aglawlaw na. Diya kaya tamabannog ka, Magna. Aglugan talangan ng kotse. Kabalak ti Magna. Iti day ti abanta. Kaya't ko ang makita. Iti ayan, ti fish pan? Ado ti lamas dita. Talaga? Mabalin ka mabanta kitaan? Sure. Para kan ka, Rose. Kat kalbasan na. Agi na natin ton. Ada pa ni ti fish pan? Apay akastoy ti angot ditoy. Kasla angot tinatay. Rose? Jeremy, agsublitan. Marik na kat mabisina kon. Anya day check at da ititanong. Kasla to lang titaw. Naskan ang makita di kamera. Sige, mapantang aro din. Impaisagan na konti ka nanta. Michael, kita ni Alexandra. Apay nga paputin na ti agong na. Di na siguro magustuhan tinalangsi nga angot. Ni Jeremy. Kastaon na ti panangyali kakanakin ni Alexandra. Kurang nalangan na bagkatan na amag na. Michael, sa balitag parparik na kanya. At dalakit di dakis at plano ni Jeremy kankwa na. Iso ka di dayta ti babaya bisita ni Boss Jeremy, Tiago. Iso dayta. Lumabas da dito ayanta. At tayo pa lang makita ka na pintas ti babae. Dagitadan. Jeremy, asino na dito alalaki? Babaulan na kita dito eh. Bayam na kita. Umay ka kit. Tiago, mailasin ko ti babae. Nagpintas at talaga. Kasla. Anya? Ni Alexandra.
Anya? Kasla iso, Tiago. Ni Alexandra nga anak ni Susan. Mayro pa ak dagitoy. Danarto kansya ko. Dagiti awanan bayan. Oh, saan ka mati na matagtagar eh? Ha? Ano di ko na, Jeremy? Nang rogin ti kanta. Mabalin ka din nga agsabat ha? Ah? Sure. Paborito ko unay data kanta. Makapalag ang namin itirig na. Naisam ka ba't gayam iti musika? Rose? Ada regalo kan ka? Atoy. Kwentas. Puro abalitok beta. Wow! Nagpintasan? Si putak alaimbak ti aramitan na. Ikwentas kon kan ka, ha? Nagbanglo ka talaga, Rose. At na kinaot na iti bulsana. Naisang sangayan na ito aligano palagat ka. Nagkwentas. Mapita nga. Nas ka na mailak ko analain. At na inruan na iti bulsana. Injection. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agilabas to na. Rose! Apay! Kalaat asim makikisaka. Nabanog siguro iti panagnana. Imbulsa ng injection. Kunak tumot nga mintin ka itay nga aglugan ta. Jeremy, agtugaw ta kumapay. O sige, bilinot na kiti babaw na. Iserve dan ti kananta. Sanan. Panagkunakat. Masapol nga gawit akon. Nagsakit ti saka. Sigurado ka? Uwan. Baliwak tulangan tumay ditoy. Sige, timakan mo. Sayang. Saan ang nagbaligi? Ni Alexandra Dayjay, Tiago. Imposible. May lasin ko. Sumungat ni Boss Jeremy. Damagantakan ko na. Boss! Napintas ti babaya kadwa mitaya. Agbagay kayo, boss. Sa anak man na nagbaligi ta. Abdan to pa'y sa baling aldaw at agikuak ni Rose. Ros gayam tinakan na. May bagay tinagan natin kinapintas na saan ka dito. Awan, boss. Bagay na talaga. Ayan tayo kiti trabaho. Pag subyam ida iti trabaho na. Jack lang amin kaya't amakita ni Rose ida. Nakangir-ngir-ngir dagiti trabaho. Wen boss, ibagak nagsublidan kadagiti trabaho da. Rose, si kagayang ni Alexandra. Kukuha ka itan. Saan? Saan? Tagay niya na palagayam. Kaslapod no. Ni Jeremy Dayjay. Kaya't nakagundawayan kampay ini. Anyamot Dayjayan at tagayin na. Kadaw mawawag. Sino man nga tanda ito eh. Amang ni Darius. Nakamanon amis ko na. Tangay grabe ng mawawag. Sakon kaya't adang
Aton itimak tayo dyan, Jeremy. Ngamnas ka na asong bata. Ni matgayang mami tumawawag. Kunti ni Jeremy. Hello, mami? Alexandra, kasagsagpot nila ang kandidatin. Kat nalagip da ka nga inawagan. No, kasta. Ada kayon di tabalay, mami? Wan, makaumay ka ka di dito, intun di ka? Wan, mami. Umaya. Sige, ngamin, mail-iliw kami unay kan ka. Adun to, ti istoryan ni kan ni dadim kan ka. Sige, mami. Umayak nga umay dita, inton bigan. Sigurado ang maragsakan ni Alexandra. Tapaborito na amakan to lutlutwag. Madamdamalaan at danay jay. Mami! Oh, unakon ka. Ay, naglutluto kayo manan, mami. I love you, mami. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Ti paborito ang to'y lutlutwag. Kat, kumusta kan? Oh, kimutong ka. Ngam, sinmiksi ka, iha. Agyaman ak, mami. Ay, gayam. Awan ti sabali ang maipadamag ko kada kayo may papan iti trabaho. Sa dino tayan ni daddy. Aday ti silid mi. O sige, mami. Tainak man kumustaan. Partakan nyo ti agluto, ha? Ta sigurado, uray ni daddy mabisin matan. Wen, iha. O sige, taalaang matandag iti pasarabok kan ka, itirabaw ti lamisaan. Alexandra. Daddy? Apay, anya tinapasamak kada kayo? Naoperaan na kaya abroad. Isungad tuya kita. Nakaida. Nakapsot. Apay at di man lapulos impak pakaam mo kanya. Naputasan niya kaya tataktakan ti trabaho. Mawatan na ka. Ngamromban ko mga imbagayo kanyak tinapasamak, Daddy. Kunaklakit din no napan kayo nag-enjoy iti panagbakasyon nyo iti Amerika. Gayang... May imbagan ako. Painanalang ti kasapulak. Iso at ti kagdanag. Sino itanti? Nobyo. Awan ka di pa iti plano yo? Nagdan na? Awan pa'y tinobyo, Daddy. Ado pa'y kumati, damagakan ka. Sige, agi na kayo kitin. Tani, inak ijaayan ni Mami. Amangan nyo nakaluton. Mangantay ton, Daddy. Magustuhan ka di, tinluto? Wan, Mami. Ay na, kastamot kumati kalain ko ngagluto. Ay, huwag gayam. Apay ngay adi yung pakpakam mo kanya, di kasasaad ni Daddy. Isugawid din nagdesisyon nga ilimad mi ka. Pudno ka di ang maimimbaganan? Amangan mat no adda na karo asakit na. Agpaimbaglaan kat mayatan. Adaman damagakan ka. Anya day ka, Mami? Maipapan iti agnagan iti Emily. Malagip mo ka di ba'y? Well, Mami. Diyak tumalipatan day taat tao. Naamam mo mi dagiti naganak na ijay Amerika. Kat una yun, nakakaasi na. Gapo taadada iti home for the aged. Ano? Kat saan apulos abinis-bisita dayjay nga Emily dagiti naganak na. Imbilin da, ano makita mi dito'y Pilipinas.
Ibagami akailiw unayan dagiti dadakkel na. Iso si ka Alexandra. Numakitam. Ibagam kumakon ko na. Nakakaasibat dagiti naganak na. Di na pulos binisita ida. Anya a klase nga anak daychay. Maiturad na alipatan dagiti dadakkel na. Alexandra, dahil ti ala ti hidden video iti rest house ni Jeremy. Buyaan no kayat mo. Kas makita. Napintas kan nalawat ti rest house na. Nga, mas daawak man. Awan a pulis ti tao, magminminti na dito. Kita am iti day banda. Naala iti computer dyan nakakalugong alakay. Wanyag paiso. Ang kita, napig sa tinit. Ang magtrabaho na ta. Abangan mo saan laang nga iso ti tao dito. Sa bagay. Oh, dahito eh. Itinapanan nyo ang fish pan. Inapot mo ti agong mo. Kan, kaslama ditirik nam dito eh. Maulawak namin. Naangot ko akas laangot tinatay. Iriway mo. Adda kitaan ta. Dayta. Oh, dayta. Kita anay ba? Saan ka di ato lang ti saka ti tao dayta? Kita Blurred ti pang nakaala na. sayang. Nalawag dagiti daduma. Kita Wen, nalawag. Kasi ti dayto eh. Ipanagsalayo kini Jeremy. Ang jay ko na madandani na ka-in-injectionan. Pud na dayta. Naimbaglakit din ta nakapagpambarak adakos. Oh, talaga at dakas day tango. Naimbagta na si putan dagiti garaw na. Kunakon ka. At dadakas apang panggapan na ken ka. Oo, dayon ti kastoy ang mapaspasamang kada kabing agasawa. Okay. Awagak na Alexandra. Ibagak da ito'y anatakwata ka. Hello, Mommy? Alexandra. Number 4? Pasensya kayo, Mommy. Madam ang aming conference ni. Ada kita dito'y bangko. Agwidro ako may ti paggatang ti agas ni Daddy. Ngaman niya, Mommy. Naibusan ti kwarta iti account na. Number 5? Awanan. Awanan di kakaiso na pensyon na. Kauray dito'y bangko. Di na matamo no apay anapasamak ti kasjay. Sigun iti report dagiti pulis. Nagkadwa da Tiago kan Mauricio iti probinsya. Isu apat siya. Dakkal ti pakainaigan ni Mauricio kadagiti napasama ka krimen. Saan aya ana i-report ang missing ni Mauricio? Wan. Kat dayta tirumbang atakwatak kita. Ni Mauricio kat may sa reporter. Amangan. No may samat ka dagiti agtrab-trabaho iti kumpanya ni Jeremy. Mabalingmat nga ada iti rest house na. Anya ko mati aramidon na ijay. Imposible nga agtrabaho ijay. Kas babaw nen. Idinto ta mabalinmat nga agtrabaho iti kumpanya. Saan matan nga aktibo iti profesyon na? Naskan asarkak ti rest house. Saan akas karina, Darius? Kasano ang maaramid mo dayta kat nagado ti gwardyana? Nakita mo't idi simrakak. Nagado ti bodyguard nga agpampantay. Uray pa'y. Panagkunat. Saan la basta-basta rest house day ta lugar?
At di man nagibuhat transaksyon ni Dicor. Apa yung nagpukawan na namin pinsan ti kwarta kiti bangko. Naduma-duma dagiti transaksyon ta ijay Amerika. Saan ka di? Nagtalag-talaw na iti panangaramat tayo iti card. Nalabi. At da nakaala iti impormasyon. Isuan na nakadala ang tinagi-withdraw. Oh. Diyak pagarupan na mapasamak kada tati kastoy. Ibagam da ito abanag kini Alexandra. Mabalin na. Ang maimbestigaran da ito yung kaso. Tsak may bus sa pananutin. No apay analiklikan ni Rose ti itudok ko kumakunkuha ng injeksyon. Inranta na nga pati ko nagpusdoy na. Ano talaga nasakit isa ka na. Sayang nga ka nito. Kadagiti da dumamabay. Iso na lang kinakaliklik itigandat ko kankuha na. Boss, adaw mawawag ka. Ibagam nga gininanak, Tiago. Ni Vanji, boss. Kaya't nakakano ang makasarita. Ano? At iti cellphone, boss. Oh, Vanji! Olorain na ka dito opisinam dagitig pada manigosyante. Sa anak pa yung agawid ita. Agsakit tumanan ti ulok ka ni Emily. Dito yak pa lang. Agrelaksa. Okay. Sikati matukpan. Yada yung dahil ti cellphone kanya. Jack kaya ti madisturbo, Tiago. Boss. Kaya't nakakano ang makasarita dagiti trabahador mo. Apoy manan! Di kano sweldo da. Awan ti sweldo da ta ado ti utang da. Ibagam da ta. Dahil ti ibagam kada kwa da, Tiago. Awan konsiderasyon ko kada kiti kakasta a klase ti tao. Nawatam. Adadansangan sa kita ko iti dahil napasama ka, Alexandra. Awanan, ti ulong ko. Lagi po nyo man dagiti transaksyon nyo kadagiti kalabas, Daddy. Nadanak ka dagiti sumagmamano a transaksyon. Nikliklikak dagiti daduma. Tamok. At dagiti paggad nga ipayna. Saanin nga umuna ang kaso dahil na, Daddy? Ayun, kasano kumamapasamak data? Adda ka din naawat yung nga email nga agkit-kit daw, nga ipatulod mo dagiti napatag na impormasyon, may papan ka na kayo? Anya nga impormasyon na kita. Di password credit card number, kan bank account yun. Anya. Adda malagip ka. Adda ti may sa website. Tinang ipatulod kanyak iti email ad. Anak ko lang. Napukaw ka no ti billing information ka. Anya? Kinompleto ka pinirman na iti impormasyon. Sa akong ito yung patulod adakos. Agsak na pandagiti hackers. Kat may sa kayo kadagiti na biktima. Anya. May sakmet ka dagiti biktima dagiti hackers, Michael. Iso apangasim. Tulungan na kami kuma. Amuan tayo. No asino ti adda iti likodan iti dayto a krimen. Nagrigat dayto a trabaho. Ngam anya. Ipagpagapok ka ni Ma'am Alexandra, sir. Aramida kasi pupuso ti trabaho. Alexandra. Nangag mo man siguro ti kinunan ni Michael. Han? Adda ka di? Si Kamat. Agin tutulong ka pailangan man. Pampanunutik lang amin. No kasano alutwon da ito inorder tayo amakan. Magustuak namin ka. Tinapod nun ha.
Maya takmat na ito eh. Maya. Kaya't sige Michael. Anya matin ako nam. Sapay ko nga tadang tumot gundaw dua kami lang ni Ma'am Alexandra ti agdate iti kastoy a restaurant. Ha? Parigagay ko launay, sir. Apay kit din asan. Ngam no kadagit oy. Masapol nga agtrabaho tayo pay. Gaputa ado dagiti rumbang nga asikaswan tayo. Kalpasan na baligi ana i-withdraw ti kwarta tayo chay a Mr. Meneses. Daytoy mat asumarano a biktima ti alaak iti impormasyon. Agurno nga kiti ato a kwarta. Pasensya ka langan, Jeremy. Si kamot lang tinang suro kanyak iti kastoy nga aramida. Iti kastoy a klase ti aramid. Nabakbak nangak to'y ngam iti sika. Kat no mapasamak ti kasta. Agparintumang kanton iti sangwana. Bantayan nyo na lang dito rest house, ha? Italag ko kada kayo dito, Edwa. Saan ka madanakan, sir? Da kami kaninardo ti makambo nito'y. Pagtrabaho nyo na trabahador. Di yung iti paginanain. Ta iti kada segundo da, mabaybayadan da dito'y. Boss, kasano no adda ti sana sumurot iti biling? Amo ni Tiago ti aramiden na. Hala, panawan kayo. Asikaswak matan ti trabaho. Ayaban kayon tulatan, inton kasapulan kayo. Oh, Jeremy! Ada ka naggayam dita? Agsarita ta. May papan itian niya? Sana rumbang apakibyangan ti negosyo, ha? Taapay! Madanagan ka? Jack kayat nga da ka kompetensya. Kat Jack kayat asikapay. Well, sorry lang. Nasursurok daytoy nga aramid, babaang matlakan ka. Kat ti pagpilyang mita, kat no, agkanya-kanya talangan. Kat siya ti kakompetensyam. When no, agkadwa talata. Bot-bot nga nakani, ha? Apay, nalipatam ka din nga itinabayag at tawtawan kat siyak tinang biyagkan ka, ha, Emily? Well, amok dahit na. Ngam, nagnumaran nakmat. Iso asan arumbang abasta-basta baliwalaan naklatan. Tano aramidam ti kasta. Agtistigo ak kontrakan ka. Ano niya? Sige, panawan ka dito Mr. Hacker. Agur-uray namin ti boyfriend ko nga agent. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Balbalagan ka, Emily. Nawaya nga ramidam ti kayat mo. Ngam di mo biyangan ti negosyo. Di ko nam, umanugotak kiti kasta akayat mo? Ibagan mo nga ti kayat mo mapasamak. Kurang ka di pa iti baybayad ko kan ka. Simple lang matikayat ko, Jeremy. Atay wam, ti babaim. Ribado abiyag ko dayta. Di rumbang abiyangam. Ano tikayat mo? Atay wam dayjay a babae? Wano siyak ti mga ramid iti pamuspusan, tapno agin nadayo kayo. Saan mo ama aramid dayta? Apay kit din asaan? No imbagak, aramida.
Alexandra, ada nakapark ako kotse iti sangwanan ti apartment ko. Jack amo no asino ti akin kuka. Amangan matlugayam mo, asaan mo ang nakita itinabayan? Saan na basta-basta day ti alugan? Nginginain. Ken dagiti lang babak ng ti makabail ang makagatan. Umunag kay ti apartment mo. Tapno maamuam no asino. Amangan no ni Emily. Jak mabalin adiktaran tirik ng parakan ko na. Ngam laglagi pamdaryos. Adda trabahom arumbang ngaramitan. Day tala ang timay bagak. Sige, aganad ka kankwan. Madang namalaan, sumangpet ang ni Darius. Sigurado amakla at amakakita kanya. Nga maamok. Magustuhan natin lotok amakan para kan kuana. Isa siguro daytan. Sabta kiti ridaw. Darius, honey. I missed you. Emily, kasano ang nakastrict ka dito apartment ko? Inalag ti tulbag iti landlady. Anya? Intad na kin ka? Idinto ta istrikto ti landlady? Well, no aramatan ti kwarta, awan ti imposible, honey. Baro man ti kotse ang nakaparking dito rawar. Kasi tinakunakan ka. No ado ti kwarta, awan ti imposible. Magatang mo ti amin akayat mo. Maalilaw mo, dagiti kayat mo nga alilawan. Sapay ko ma. Tadinak alilawan. Of course not. Sika, tinakpay mat inapresyar iti panaglutok iti paboritong amakan. Huwag gayam, Emily. Kunak man no agdadagsan ka. Wen gayam. Day tapay ti maysa ama kagapo no apay nga imayak ita ditoy. Amo, nagsakit tinakam ko, honey. Ngamin, naragret tin inawag. Apay ngamin no nagpukaw ka akan laat. Binirbirok ka. Di na pan pampanawan, ha? Diyak kabalan no mapukaw ka kanya. Nagapwam, Tiago? Binantayak na kiti trabahador, kas bilin ni Boss Jeremy. At nang nagkuaputok ti paltubitay. Kung naklakit din, no at damanin pinaltugam kadagiti trabahador. Binutbuteng ko lang ida. Kasanumat nga main. Adda nakita nga ginina na. Nabannog mat siguro. Saan pa'y mat nga oras ti panagiina na? Isuasa na rombay nga ginanada. Tano aramidan dati kasta. Talaga pa ginanag ida no saan da surutan ti bilin kao. Adun dagiti nasarap na a website. Email kan bank account. Talaga analaing matan ni Emily. Saan ang mabalin da ito eh? Naku na kanyak ang mabalin na kanun ti agsolo. Talaga pagpungpung tutanak da ito babae ha. Sigala ang timang pasardang kankwana, Jeremy. Ngam apay di mo aramidan. Nadagsan da kita kondisyon na. Jack man ang mula dyan babae. Jack lang arodan kaya't ipilit na pailang ti bagbagin na. Nabayag kayon nga kadkadwa. Nga mapayag ka lahat ngayon sukat mo iti sa bali. Dayjay pa'y nga ibagbagam aros. Asino dayjay a babae? Basit lang tiyan mo may papankan ko na. Nga mariknak nga gusto akan ko na. Jack mat siguro pakabasulan. Doon napukawan ti ayat ko ni Emily. Ket Jack agtal na. Aging gaajak matagi ko ni Rose. Hindi mabihin. Mamuan tayo no asino tinanghat iti bank account ni Daddy. Apay anay bagam dayta, Michael. At dati spy software yung patulod ko kadagiti email anawat ko.
Kat iti kanito alokatan da ito iti hacker. Mabalin ang may record dito a program dagiti aramiden na iti computer na. Anya dito ang laban? Hacker versus hacker? Jak manam mo. Anak ko nak. Kas lalo malay nga iti computer. Parakan ka. Talaga bilibakan ka amay ka na. Dakkel ti may tultulong mo kada kami kini Darius. Sapay ko ma. Sapay ko ma. Taiti kanito amamuan no asino dagiti aghahat. Song bata nakmeten. Seryoso ka? Si kamat ngamin. Umisam-isam ka lang no ibagbagak na ito eh. Ngam kinagpaiso na. Seryoso ka talaga. Ay namay ka na. Naibagak matan kan. Dumtang tanto iti day tabanan. Ngam san pa ngita. Aguri ka. Ibagaman kanya. Kasano ang maamuam ti hacker? Ti spy software ako na ti mangi-record iti password kan personal nga impormasyon na pindutan ti hacker. Siya lang ti adan ti kastoy a programa. Apat check. Saan pa'y na-discover ti hacker? Iso abanlig da ito'y ngaramid. Talaga, ano adda ang beauty apartment mo? Saan ka ang mabisinan, Darius? Wan nga rod, Emily. Dahil tamo ti pangayatakyan ka. Di nakbaybayan. Iso nga orayan niya ti mapaspasama. Sublian naklata. Saan ka di? Pud mo dayta. Wan gayam. Kumusta ti partner mo? Ni Alexandra. Wan? Awan ba inday jay? Aga-agaw? Emily, di ka kumagisawang iti kasta. Agpatingga kami lang iti agpartner. Natangsit ngaming nagsasaw. Kanjak pa'y lamalipatan ti panangisabuwag na kanyak iti arak. Naibabain ak unay iti dayja a party. Bayamon na ijay. Ti planuan ta. Kat ti panagbakasyon kan panagpasyarta. Adda kasta plano? Wan, kat jak kayat ngagkadkad ka. Saan na ti papalanta? Sige man. No sa di no ti kahit mapapanan. Sige. Panagpunak. Saan apo malpakter aramidan ni Michael? Tapno maamuan no asino ti hacker. Ituloy mo matkan ti plano maapan ang diskubre iti negosyo dahi ta Jeremy. Kat ni Emily. Iya dayo. Pangipanamkan ko na. Uray sa dino ditan. Darius. Ay ayatam kadipay ni Emily. Alexandra. Ladingitat. Saan gayam ama iparbang data sa lutsud ko? Gapota personal na unay. O sige. Di ka madanakan. Amwak ti may papan iti negosyo ni Jerry. Rabiin iha. Apay akas to pa'y nga oras ti rabi iti panagpasyar mo dito balay. Ita lang aming nga dawayak, mami. Makasaritam ko man ni dadim. Ngam agin inanamatan. Hadyak manam mo. Nalakamot na mabambanog ni dadim ita. Ipa-regular check-up yung mami. Saan kayo nakanayon ang makaduan? Maawatan da ka. Takasta amatla idi ni dadim. Italaan nag-retire akanayon ti panagkadwami. Hustumet a mami. Tapno mabantayan nyo ang naimbag. Wan gayam. Kidawag kumati pa nang ikarkararag yung kanya. Gapot ay ti panagritnak. Kabayatan ang magmag na ti investigasyon mi. Agbalbalin mo't a critical ti sitwasyon mi iti partner ko. Anya? Ad-dalakat nga ro da madandan aganak. Anya nga tano, ag-resign kan iti ay tatrabahom. Narigat da ita. Gaputa agkamkamat iti kriminal ti ararangiden nyo. Narogyakon, mami. Diyak mabali na baybayan. Amok nga ado ti matulungan mi. Nang runa dagiti biktima a babae.
Hangam narigat kan narikot ti kasta. Biyag mo tinakataya iha. Di mo laam mo ngam kanayon ti panagdandanag mi. Aging gaakasta ti klase ti trabaho. Saan ang kagbakada? Ta sa anak mo ta pumanaw? Agbakasyon na klaang. Asino ti kadwang? Ti boyfriend ko nga agent. Ibagamday ta ka ni Jeremy? Apay, saan ka kadingag pakadakan ko na? Saanin? Taamangan no agsubang kami pay. Kat makaisawang hak iti makapasakit kan ko na. O sige, ibagaktukan ko na nga agbakasyon ka. Sige. No idi kat tinagtagibasit na. Di na mabalin nga aramidan itadaytan. Gaputa kontrolado aminan a sitwasyon. Iso asaan nga agkamkamali nga agaramid iti mading ni Jeremy. Jack mo. No, kaya ka na yun no, Jack, maawagan ti number mo. Dagiti lang special at tao ti makaamoy ti number ko, Jeremy. May sapat ka dagiti specialty biyag mo itan. Juan, intalag ko kan kadait ang number ko. Saan ka niya? Dito ita lang namin na makapagsarita. Amumutan ita. Agsumbangir dagiti mapaspasamak ahaking. Ken doon niya pa dita? What na dita? Uwan gayam. Jay bagbaga kitay. Kaya't mo nga kita tamanan? Sa dino? Ijay rest house mo? Sa dino ti kayat mo? Kasla kayat kun sa nga iti mismo nga ayan ti negosyo. Sige. Kaano ka nga available? May idirabi ni Alexandra diti balay. Nakaturog ka nga bin. Iso asaan kan ariniing. Anya timbaga na. Kidkid dawan na hati pa nang ikarkararag taken kwa na. Delikado nga minti iwaywayat da nga investigasyon iti kaso nga igabda. Agtalag iti kabalan na. Oray siyak matkiti. O sige, ibusam nga rod daytan. Basit lang tikinan mo ah. Jakayatan. Kasano nga rod nga agimbag ka no kasta ka mat. Ora, nangeg mo matan timbaga ti doktor. Milagro lang ti mabali na mangisalakan iti biyang ko. Umay ka man dito, Tiago. Apay. Kita am dayja alakay. Madinan samot nga glinis. Idi pay lang nga madmadlaw ko dayta alakay. Nagsadot. Na, masuswilduan iti Osto. Nung saan nga trabaho. Sana mabalin da ito'y. Oh, anya ti aramidem. Mapan ko ikan ti pagnakman na. Ne, ananuam tapaltog mo? Numawan ti pasensya kat makalbit ko da ito'y apaltog. Pasensya. Anya ti rumbang nga isagana, iti isa sarong karday ta arroz, Jeremy? Awan, kaya't kulang analinis ti amin. Jack, kaya't amaperdiakan ko na. Awan ti makita ka problema. Nagiti babae, sigurado ba masaanda makarwar? Awan ti makarwar kadakwada. Siya ti makaam mo. Nakapanaw ka din ni Emily? Dahita ti pakada na. Nasayat man. May mayat pa'y kuma, no saan nga agsubsubli. Bakasyon lang di imbaga na kanya, Jeremy. Ngam rombang, ngagan nagtayo ken kuana. Saan nga agkam-kam maliday dya babae? Sa baliak ng lumakakungkita. Corazon, sa dino ti ayan mo. Adak dito'y abay mo. Mariknakat.
Agkapsutak mo na yan. San kung sana mauray ni Alexandra. Di ka kumamat agsaw, iti kasta. Corazon. Saan maliplipatan nagitipilin ko? Palagi pa makanayon ni Alexandra. Di na ko mapanawan. Nakapanaw nga tanda Darius kan Emily. Sa dino nga takipagbakasyonan na. Hindi kaya't apanubutan. Ma'am Alexandra, papayaban na ka ni Sir Darius. Sa dino tayo na. Kasangsangpot na lang. Ada iti opisina na. O sige, tama pa nak itayan na. Oh, Darius, kunak manunapan kayon kini Emily. Kasarita ka pa eh. Nagsaritatan, saan ka di? Agad ka kuma. Inarakop nak. Agyamanak, Darius. Oray si ka. Aganat ka kumamat. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakin ka. Amok, napaggada ito yung aramidam. Oray si kamat. Aganat ka kini Emily. Saan ka kumaunay nga agtalagkan ko na? Well, kaya't no bilang ta sa anak ang makasubli. Ituloy mo lahat ako matimisyon mo. Di ka kumagsaw iti kasta, Darius. Amo, duwa ta arumbang amang trabaho iti daytoy. Binagbagak mo ni Michael. Asaan nakaabaybayan? O sige, agbiyahe kayon. Ang mga nadapay makakita kadatang aging inarakop. Kat sabani, ti panunutan ta. Naging narakop da Alexandra ka ni Darius. Nagsakit mo ito, tinaimatangak. At dangatan nagkinawatan dadwa. Diyak ko nituloy ti trabaho kadakwada. Agresign na klangan. Panag ko na ka din ni Ma'am Alexandra. Nagang angawak laan kadagiti ibagbagakan ko na. Nagsakit. Diyak ko nituloy pa eh. Agpayakarak lang iti sa bali nga opisina. Umadayo akong kadakwada. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.